dito Diba? sa aso. I have an apple. Apple pen. Apple, apple pen. Napakahusay. Napakahusay ni Daniel. Effort yung paggalan niya. Kasi guys, dito Diba? sa aso, I have an apple. Apple pen. Apple, apple pen. Napakahusay. Napakahusay ni Daniel. Effort yung paggalan niya. Kasi guys, dito Diba? sa aso, I have an apple. Apple pen. Apple, apple pen. Napakahusay. Napakahusay ni Daniel. Effort yung paggalan niya. Kasi guys, dito Diba? sa aso,